Hai, hai, halo. Halo, halo, hai. Adik-adik di rumah, ketemu lagi bersama Kak Riko dan juga Dedot dalam acara pastinya dong Sound of Kids. Dalam episode kali ini tetap pasti ada video klip yang akan diputar. Terus juga ada dongeng, dongeng, dongeng. Ya, nanti juga ada dongengnya. Terus juga ada cerita edukasinya. Nah, sudah siap kan adik-adik menyaksikan kami berdua duduk yang manis ya? Pasang kupingnya baik-baik ya. Baik, Kak Riko akan mulai bercerita tentang mahkota Pangeran Tresna. Di sebuah desa ada seorang gadis bernama Jelita. Jelita ini seorang gadis yang miskin. Jelita hanya tinggal bersama seorang kakeknya yang buta. Hah? Buta? Buta itu berarti tidak bisa mendengar ya, Kak? Bukan. Buta itu berarti tidak bisa melihat. Oh, maaf. Ya, aku tahu sekarang. Jelita tinggal bersama kakeknya saja. Kedua orang tuanya, ayah ibunya sudah lama tidak ada karena sudah meninggal dunia. Sehari-hari Jelita yang bekerja mencari uang, bekerja mencari rezeki. Dengan cara apa? Dengan cara menanam sayur di kebunnya yang kecil. Sayur apa saja, Kak? Yang Jelita tanam itu biasanya sayur tomat, sayur bayam, dan sayur-sayur lainnya. Oh, begitu ya? Ya, suatu hari selesai berkebun, Jelita pergi mencuci pakaian ke sungai. Loh, kok cuci pakaian ke sungai, Kak? Kenapa nggak ke mesin cuci? Loh, ini kan ceritanya di desa. Di desa itu, dan ini juga zaman dulu. Jadi pada saat itu belum ada mesin cuci. Oh begitu, ya. Jadi Jelita mencuci pakaian di sungai itu. Tahu-tahu Jelita melihat ada sebuah kotak emas yang tersangkut di ranting pohon di pinggir sungai itu. Jelita lalu mengambil kotak emas itu. Diambil. Wah, kotak emasnya isinya apa, Kak? Gak tahu. Jelita juga tidak tahu kok isi kotak emas itu apa. Kotak emas itu dikunci dengan rapat. Ada gemboknya. Wah, Jelita sangat senang sekali karena ia bisa menjual kotak emas itu, dan uang hasil menjual kotak emas itu bisa untuk menyembuhkan kakeknya yang buta. Wah, senang sekali dong. Tapi tiba-tiba saja Jelita sadar. Aku tidak boleh menjual kotak emas ini karena kotak emas ini bukan milikku. Aku tidak berhak menjualnya. Wah, tuh Dedot, pintar ya Jelita. Kotak emas itu bukan miliknya Jelita. Jadi ia tidak boleh menjual kotak emas itu. Nah, kemudian Jelita pun lalu berpikir ia akan pergi ke alun-alun desa untuk menemui wali kota. Bukan, menemui kepala desa yang bernama Ki Barep. Di sana ia akan meminta bantuan Ki Barep, sang kepala desa, untuk menemukan siapa pemilik kotak emas itu. Begitu sampai alun-alun desa, suasana di sana sangat ramai. Oh, ternyata di alun-alun desa itu sedang kedatangan Pangeran Tresna yang mampir ke desa itu sehabis berburu rusa. Makanya banyak penduduk-penduduk di desa itu berkumpul. Jelita segera datang dan ia tahu-tahu dicegat. Cegat siapa, Kak? Dicegat oleh putri bangsawan
yang bernama Raden Ayu Mangir. Raden Ayu Mangir mencegat Jelita. "Hei, kamu anak miskin, gadis miskin, mau apa kau ke sini, masuk ke desa ini?" Jelita lalu menjelaskan, "Aku akan meminta bantuan Ki Barep untuk menemukan siapa pemilik kotak emas ini." Wih, tahu-tahu timbul niat jahat Raden Ayu Mangir. Ia ingin memiliki kotak emas yang ditemukan oleh Jelita. Terus gimana, Kak? Terus gimana? Tiba-tiba saja Raden Ayu Mangir menuduh Jelita. Kamu pencuri! Kamu pencuri! Jangan aku, Kak! Jangan aku! Wah, enggak, bukan kamu bukan pencuri ya. Tapi kamu anak yang baik. Nah, lanjut ya. Iya, lanjut, Kak. Dituduh seperti itu, Jelita jadi panik. Wah, penduduk yang mendengar teriakan Raden Ayu Mangir segera menangkap Jelita dan menyeret Jelita ke hadapan Ki Barep, dan kebetulan di sana juga sudah ada Pangeran Tresna. Bagaimana nasib yang dialami oleh Jelita? Masih mau mendengarkan? Tapi yuk nonton dulu video klip yang diputar ini. Masih bersama Kariko dan juga Dedot dalam acara Sound of Kid. Ayo, Kak, lanjutin ceritanya, Kak. Ya, baik. Jadi Jelita diseret sama penduduk di sana menghadap Ki Barep, dan kebetulan di sana juga sudah ada Pangeran Tresna yang gagah dan tampan. Nah, Raden Ayu Mangir lalu menyampaikan kepada Ki Barep bahwa Jelita telah mencuri kotak emas miliknya. Padahal kan Jelita tidak mencuri kotak emas itu. Iya, betul. Jelita kan menemukan kotak emas di sungai. Iya. Nah, Raden Ayu Mangir mengaku-ngaku bahwa kotak emas itu adalah miliknya. Jelita pun menceritakan yang sebenarnya kepada Ki Barep, bahwa kotak emas itu tidak ia curi, melainkan ia temukan di sungai ketika ia mencuci pakaian. Iya, betul tuh, Kak, betul. Makanya Ki Barep lalu bertanya kepada Raden Ayu Mangir. "Begini, Raden Ayu Mangir, kalau kau memang memiliki kotak emas itu, coba tunjukkan kepadaku mana kuncinya. Lalu apa isi di dalam kotak emas itu?" Raden Ayu Mangir tidak bisa menjawab. Dia sempat bingung. Raden Ayu Mangir hanya berkata, "Kuncinya hilang, Ki Barep. Aku lupa. Kuncinya hilang. Aku sangat lupa. Dan isinya ada emas, kalung-kalung banyak." Mendengar kebohongan yang disampaikan Raden Ayu Mangir, Pangeran Tresna yang duduk di samping Ki Barep berkata kepada Raden Ayu Mangir, "Bohong! Kamu bohong, Raden Ayu Mangir. Kotak emas itu adalah milikku. Milikku! Kamu bohong!" Pangeran Tresna lalu mengeluarkan kunci untuk membuka gembok kotak emas itu. Benar saja, dengan mudah dibuka, dan begitu terbuka kotak emasnya berisikan mahkota Pangeran Tresna. Nah, akibatnya Raden Ayu Mangir yang berbohong, ingin mencelakai Jelita, ingin memiliki kotak emas itu, dihukum oleh Ki Barep. Dan Jelita diberikan uang yang banyak oleh Pangeran Tresna. Jelita sangat senang karena ia mendapat uang yang banyak dan ia akan bisa menyembuhkan kakeknya yang buruk. Adik-adik, itu tadi cerita atau dongeng yang berjudul Mahkota Pangeran Tresna. Hikmah dari cerita tadi, nasihat buat kita semua adalah, kita tidak boleh menuduh orang sembarangan. Kita tidak boleh memiliki barang yang bukan punya kita. Kita tidak boleh merampas barang yang sebenarnya bukan milik kita.
Baik, demikian. Tidak terasa nih, sudah 30 menit Kak Riko bersama Dedot menemani kalian semua dalam acara Sound of Kid. Ketemu lagi ya dalam episode-episode berikutnya. Tapi acara ini ditutup oleh sebuah video klip yang akan diputar ini ya. Sampai jumpa. Aku sudah pernah. Sampai jumpa. Dadah.